Intro, L'enfant de la tombe et la voix du cœur enterré. Roland Rizéa, e-book, version 1. As-tu déjà songé aux fleurs abandonnées ou aux anges massacrés? Voir comment elles boivent seules la rosée des larmes qu'elles n'ont plus versées. Leur petit cœur tremblant sous terre, implorant, comme un animal blessé. Ne me laisse pas seule, maman. Leurs âmes tourmentées, liées par l'amour éternel, ne peuvent trouver le repos sous terre. As-tu déjà vu un animal blessé s'enfuir en silence vers la tombe? Ou voir un oiseau blessé chercher son ciel? Pourrais-tu croire que la beauté est la plus douce des condamnations? Voir les mères tendre les bras vers le ciel, et mendier. Ne me laisse pas seule, mon enfant. Elles sentent le cœur de leurs enfants battre sous la terre, elles sentent leur cœur qui refuse de mourir. Mon enfant, tu me disperses, petit à petit, avec chaque souvenir. Non pas parce que tu es parti, mais parce que tu es parti sans moi. Mon enfant, je t'en prie, reviens vers moi. Je ne peux pas continuer, pas sans toi. La nuit devient un autel de la nostalgie, comme une cloche brisée qui sonne exactement comme une liturgie de la mort. Entendre les voix des mères se transformer en chant. C'est dur pour moi, mon enfant. La vie me fait mal. La terre qui te cache me fait mal. Mon enfant, si tu savais à quel point tu me manques. Ne me laisse pas croire que je ne suis plus ta mère. Rien n'est plus difficile que d'être une mère sans enfant. Il n'existe aucun son sur terre capable de contenir la douleur d'une mère. Elles entendent le cœur de leurs enfants battre sous la terre. Fais-moi un signe. Un souffle. Ne me laisse pas croire que tu es parti pour toujours. Comment vivre en étant vivante avec toi mort en moi? Mon Dieu! Je veux revenir en arrière. Je veux son dernier souffle, je veux le mettre dans ma poitrine et le garder là. Pourquoi m'as-tu laissé lui donner naissance, si tu savais que tu allais le reprendre? Regardez-moi. Regardez une mère sans enfant. Est-ce là votre justice? Mon Dieu, tu aurais dû me donner une arme, pas une âme pour aimer. Auditeur. C'est une histoire que la terre garde cachée, exactement comme un enfant mort. Elle se tient là, de la cire fondue sur les doigts, le visage rugueux comme un rocher brisé. Ses pensées effondrées dans l'abîme du désespoir. L'entendre appeler son enfant tué. Je pleure et je dis, ta maman est là, ma petite âme, elle ne s'en va nulle part. Dors, mon âme. Si je ne peux pas te tenir dans mes bras, je peux au moins te veiller. Je suis là. Toujours là. Éternellement là. Mon enfant, je te promets que je ne partirai pas sans toi. Et elle resta là, longtemps, des nuits entières. Car, croyez-le ou non, la plupart du temps, une mère ne part jamais. Elle reste là, entre la vie et la mort, à l'endroit où dort son enfant. Elle reste là, parfois, pour toujours. Pourquoi la terre te dérobe-t-elle à mes yeux? Mon enfant, s'il te plaît, viens vers moi. Je t'en prie. Sa voix était à la fois prière et égarement. De nombreuses mères rendent l'âme dans les bras de l'amour. L'amour transcende la mort. Tel est le lien éternel entre une mère et son enfant. As-tu appris à mourir, maman? Pour que nous puissions être à nouveau ensemble. Pour la première fois, au cours de toutes ces nuits, la mère comprit la vérité. Son enfant ne pouvait plus venir. Il n'avait plus de voix. Il n'avait plus de chemin. Et il n'avait plus personne à appeler. Alors, voyant cela, la mère s'étendit sur la tombe. Et que croyez-vous? Elle ne s'est plus jamais relevée. Le cimetière silencieux a gardé le secret. Cette nuit-là, plus personne n'appelait, et plus personne ne répondait. Apprends-moi, Seigneur, comment dire à mon âme qu'elle doit continuer seule, qu'elle doit m'abandonner. Obligé de l'écouter, je vais devenir fou. Si seulement j'avais pu, Seigneur, être à son chevet à l'heure de sa mort. En vivant la vie, il faut parfois apprendre à la perdre dans l'oubli. Qui peut endurer la souffrance d'être heureux? Parfois, la vérité est une grande trahison. Certains instants tiennent notre mort en suspens. La vie, parfois pressée, veut être payée à l'échéance. Connais-tu l'appât dans le don, le beau sourire qui cache les crocs? La main qui tue avec douceur. Le goût amer du devoir. En vérité, le sentiment est, en quelque sorte, une souffrance. Alors, donne à la douleur ce que la nature exige, et non ce que la coutume impose. Il est difficile de lutter contre le cœur, car tous ses désirs ne peuvent être satisfaits qu'au prix de l'âme. C'est pourquoi, lorsque le cœur est blessé, les yeux pleurent. Auditeur, en désaccord avec ma propre nature,
Ne dois-je pas admettre que mon âme est divisée? Dis-moi, Seigneur. La vérité n'aurait-elle pas dû être légère? Pour qu'elle ne puisse pas tomber avec un tel poids sur le cœur. Car la parole, on ne devrait pas la déposer comme un fardeau qui nous oppresse. N'est-ce pas? La vie est-elle faite pour être vécue ou pour être sacrifiée? Seigneur. Pour pouvoir comprendre, je me suis entièrement détruit. Je sens que le temps n'est plus mon ami, j'entends sans cesse sa question chuchotée. As-tu appris à mourir? Si je n'ai pas su comment vivre, aurais-je au moins appris comment mourir? Non. Que lui dire? Que je m'apprêtais justement à apprendre à vivre. Non. Je me prépare à accueillir la mort. Et finalement, c'est la nature qui m'a donné une âme à tuer. C'est une bonne chose au moins que je ne me plaigne pas de la mort, honnêtement, c'est vraiment pour cela que je suis né. Je ne sais pas comment le dire, mais je crois que je suis un homme au cœur sec. Ressens-tu la joie de mes yeux morts en larmes? Auditeur, j'écris pour ne pas hurler, je n'ai pas encore appris à respirer et à rugir en même temps. As-tu ressenti l'attaque énergétique de mes mots? Les morts ne peuvent pas parler. Je fais la sourde oreille au conseil de la raison. Entends-tu la voix déchirante de l'animal tué pour notre usage? Monstre de la nuit, je n'entonne plus de chants, je ne pousse que des gémissements. Mon illusion, le malheureux. En voulant mon bien, je ne me destine que le mal. Comment trouver la loi de la compréhension? Suis-tu la subtilité de mon écriture, la façon dont j'écris le poignard à la main? Les mots que je prononcerai depuis un lit pauvre, vêtu d'une guenille. Servir le sens de l'existence? De la sagesse, je tomberai directement dans l'abîme, mon frère. À quoi sert le silence quand le remords hurle? Parfois, la vérité doit être gardée en cage comme un animal sauvage. Courage cependant, une âme sereine endure tout. N'est-ce pas? Ma vie, elle est tout entière devant mes yeux maintenant, ce qu'il m'en reste tient davantage de la mort. Attelé à la souffrance depuis une vie, au bout de mon désir, je crois maintenant qu'il ne me reste que la corde. Fuis! Fuis! Mon âme pour ne pas pleurer de douleur. Seigneur, la joie de mes yeux meurt dans les larmes. Et elle a marché, lentement, lentement avec des pas d'humain qui a perdu la boussole de la vie. Elle disait, je ne suis qu'une tombe qui marche. Je ne suis plus une mère. Auditeur, parfois tu voudrais pouvoir absorber tout le venin des fleurs empoisonnées. Sentir la tranquillité des ténèbres, entendre comment la voix des mers transperce le silence. As-tu déjà pensé à ce qu'est le silence? Est-ce, peut-être, entendre pleurer la douleur? Je me tiens près de la croix, serrant son jouet préféré contre ma poitrine. Les larmes ne cessent de se mêler au sang des souvenirs. Pourquoi, Seigneur, la vie coule-t-elle encore en moi, si elle ne peut plus couler en lui? Elle avait commencé à creuser la terre avec ses mains, déchirant sa chair sur les pierres. Ses ongles se cassaient, son sang se mêlait à la boue, mais elle ne pouvait s'arrêter. Il lui semblait entendre, « Maman! Pourquoi m'appelles-tu? Je ne suis plus entier, maman! » Elle hurla, « Parce que je t'aime, et parce que je ne peux pas vivre sans te sentir. » Le vent s'arrêta brusquement, comme si le cimetière retenait son souffle. On croirait parfois que le vent ne souffle que pour réveiller la mort. Si tu penches davantage ton front vers la terre, tu entendras que tout ce qui est beau fait mal. Il fallait voir comme les larmes tombaient sur le sol, tels les battements d'un cœur égaré. Pourrais-tu croire qu'ils ont offert leur cœur en offrande à leur terre triste? Seigneur, comment expliquer à une âme que la séparation n'est pas une trahison, mais une libération? Nous avons continué ainsi, moi le tirant par la main, lui pleurant en silence. Et tous deux essayant d'apprendre ce que signifie continuer. Peut-être que l'âme est comme un animal blessé, tu la touches et elle mord. Auditeur, que penses-tu des enfants des combattants assassinés? Crois-tu qu'ils se lèveront et demanderont des comptes à ceux qui sont chargés de la malédiction? Lecteur, sens-tu toi aussi la main froide de notre passé qui nous serre la gorge? Qui sort de la tombe de nos ancêtres? Je ne crois pas qu'il existe une tombe assez bien scellée pour que la malédiction n'y pénètre pas. Être utile à la vie, n'est-ce pas mettre l'âme en mouvement conformément à la nature? Alors pourquoi les mères appellent-elles la nuit leurs enfants tués? As-tu déjà entendu, aux heures de la nuit, les cris des mères dont les enfants ont été tués? Oui. Mon ami, la nuit, les mères appellent leurs enfants assassinés. La mère qui tenait son enfant serré contre sa poitrine ne peut plus désormais le serrer contre son cœur. Il se trouve maintenant loin,
Très loin, dans une tombe. Certains ont offert leur cœur en sacrifice à notre terre triste et tourmentée, jurant qu'ils l'aimeraient fidèlement jusqu'à la mort, avec tout son fardeau accablant, et qu'ils ne mépriseraient aucun de ses mystères. Ainsi, ils se liaient à elle pour la vie. Ils disaient qu'ils l'arroseraient de leur sang et lui demandaient d'accepter leur corps comme tombeau. Il n'existait pas de remède contre la rage. D'autres, en terre étrangère, avaient de la terre dans leur poche, pour se la mettre dans la bouche au moment de la mort, afin de ne pas laisser leur sang sur une terre étrangère. Ils sanctifiaient ainsi le prix de la vie. On croit qu'au moment de la mort, ils mordaient la terre et versaient une larme. Ils disaient, « Quelle chance que la terre enterre notre faute !» L'histoire est la voix de la tombe. Le tombeau des héros est le cœur des vivants. Ils ont vaincu la raison de vivre avec la vérité de la mort. Le sentiment est une souffrance, mon frère. Donne à la douleur ce que la nature exige, pas ce que la coutume demande. Jamais l'attaque contre la raison n'a été aussi vive qu'à notre époque. Comment habiller tes tourments, avec une vérité imaginée? Le succès n'est du côté que de ceux qui ont été persécutés. Le plus souvent, notre âme, telle que nous l'utilisons, trouble la quiétude de notre vie plutôt que de lui être utile. Si grande est la faiblesse de l'esprit lorsque la raison l'abandonne. La raison chasse les autres douleurs, mais elle donne naissance au repentir. L'ignorance pour ceux qui ne savent pas est un malheur. Une fleur négligée reste toujours sauvage. La bonté est incompatible avec la vie. Jeune, tu es esclave des rêves, en avançant, tu deviens esclave des regrets. Il n'y a pas de bonté dans la ruse. La pensée nous joue le plus vilain tour. Ne voyez-vous pas l'appât dans le cadeau? L'esprit n'est qu'une machine à produire du malheur. Je crois avoir trahi involontairement le fond de ma propre nature. Honnêtement, pour comprendre, j'ai dû me détruire complètement. L'essence de ma vie est maintenant tamisée à travers le four de l'horreur. Je ne peux plus lutter contre les évidences. Le plaisir n'est qu'un stimulant pour endurer la souffrance. La pensée, ce préjugé borné, est devenue prisonnière de mes sensations. Désormais, toute l'importance de la vie, je devrais la vivre dans le renoncement. Pourquoi l'esprit unit-il, alors que l'âme divise? Ma raison est maintenant trompée. Elle pénètre déguisée dans la conscience. Elle crée des émotions, les manipule avec ruse. La raison n'intervient plus désormais qu'au moment critique. L'instance de ma conscience vacille. J'ai été éternellement guidé par des instincts errants. Que faire? Entrer complètement dans le déchirement intérieur? Ou aller vers la liquidation totale? Si je veux comprendre humainement, la rage me saisit. Comme il m'est impossible d'accéder à la connaissance, je dois commencer à écrire. Je n'aime pas respirer par préjugés. Dois-je rompre en mon esprit mon pacte avec la vie? C'est une chose de voir la lumière du jour comblée de grâce, c'en est une autre de la payer cher. Tous les chercheurs ont fini, en fin de compte, par le renoncement ou le désespoir. Devenu lyrique à présent dans la souffrance, le sens de ma vie m'est irrémédiablement perdu. Crois-moi, la vraie joie est une chose sévère. Si le but manque, la vie est une errance. Cherches-tu la libération de l'errance? Le tourment des retrouvailles? Vois que la veille est une réalité, mon frère. Veux-tu savoir quelle raison a organisé le chaos? Remercions Dieu qu'aucun homme ne puisse être contraint de vivre. L'homme intelligent ne doit pas vivre autant qu'il lui plaît, mais autant qu'il le doit. C'est pourquoi, tant que je le peux encore, je vais exposer mes veines à la vue. Il vaut mieux vaincre la tristesse que de la tromper. La culture est la culture de l'oubli. On ne commande pas au cœur. Le désir montre le chemin. Pourquoi ne peut-on pas vivre sans interpréter? Ce passé m'attaque à chaque pas, les souvenirs m'assiègent terriblement, depuis que ma conscience est déchirée. Maintenant que mon équilibre est menacé, comment puis-je résister à la tentation de la modération? Maintenant plus que jamais, je ressens le besoin de mettre mes souvenirs dos au mur. Je sens dans ma gorge le bâillon suffocant de mes souvenirs. Les pensées mordent déjà dans mon cœur. Je crois que je dois rendre des comptes pour tous les oublis. On dit qu'il ne faut pas mettre les échecs lourds sur le compte de la vie. Mais ceux qui ont la conscience tranquille peuvent-ils vivre sans être troublés? Pour autant que je sache, le paradis ne peut pas se construire avec des larmes. Si l'existence ne peut être aimée, il ne te reste qu'à l'endurer. Aussi douce que soit la mélancolie, la tristesse reste toujours amère. Mon ami,
Au comble de la douleur, aide ton âme à trouver son équilibre, mais n'ordonne pas au cri de sortir, permets-lui plutôt. Mais n'oublie pas, seulement autant que ton attache te le permet. Pouvoir marcher main dans la main avec un Dieu triste, c'est ce que je souhaiterais aussi. Pouvoir être une fleur, poussée sur une tombe, et qu'un ange triste et fâché me cueille. Les hommes illustres comme moi ont pris la terre pour tombeau. Ce qui sépare les hommes, c'est précisément ce qu'ils aiment. Viens Seigneur. Que je me fasse un berceau ensanglanté, et que toute cette merveilleuse voûte céleste puisse me servir de potence. Seigneur. Guide mon âme en enfer, je veux mourir moi aussi sans être pleuré ni enterré. Mère. Si tu me trouves, ne m'ouvre pas les yeux, pour que le ciel ne les voie pas. Auditeur. Apprends à rire, à travers les larmes.